Chini Delhi Tiprasa rok. Chini former CM. Belai belai khe hambai ma rwo chini specially Delhi Tiprasa team rokno belai khatungkha, tongthokha, tai borokno kha kaham bai khe chwng haino hai chobani chibai yapharo. Chwng saimano thanai 5th July 2025 bo chini brother David Murasing ni leadership o Delhi, Agartala to Delhi pedal yatra chengjak kha. O pedal yatra ni distance prai 2500 kilometers tongo. Tai borok 5th July ni simi chengwi tini hai salo tini 6th September 2025 borok Delhi o phai sok paikha. Tai Delhi o phai sok paimani logi logi no chini Delhi Tiprasa rok aswk khe khatung khaja kai borokno receive khlainani bagwi, welcome khlainani bagwi, kha kaham janoknani bagwi, tei borokni full support extend khlainani bagwi borok bo o jaga phai sok paikha, am bagwi borokno belai belai khe hambai. Chwng obono news twi chwng saimankha, kokdukni bisingtwi tei borok bai kwrwnglaima bisingtwi. Je dino 5th July 2025 o chini brother David Agartala ni simi bini team rokno twiwi pedal yatra chengkha. A dinni simino Delhi Tiprasa team rok joto kha baksa, thansa, pal baksa khaiwi kok chaplaimani bisingtwi borokno o jaga phaiwi kunu kami khlaiya khlainani bagwi tai joto tongnani subida hoite borok bai coordinate khlainani bagwi program success khlainani bagwi borok kha chongjak hwnwi chwng saimankha. Aboni bagwi Delhi Tiprasa team no belai belai khe ang kha bai khuk bai hambai ma rwo. Tangwi hwnkha hwnkhe o je choba brother David tei bini team rok khlai tongo, amo kunu dino borokni particular personal gain ni bagwi ya. Je tinta agenda eba points no twi borok tini himkha. Point number 1 hwnkha hwnkhe Tripartite Accord eba Tiprasa Accord je thanai 2nd March 2024 o sign khaimani, abono dakti dakti khai implement khainani bagwi. Point number 2 hwnkha hwnkhe Greater Tipraland, je Article 2 and 3 ni bisingtwi, Constitution of India ni bisingtwi chwng je statehood demand sani tongo Greater Tipraland, abo point number 2. Tai point number 3 hwnkhe illegal immigrants no dakti dakti khai detect khlaimani pore borokno delete khlaiwi voter list ni deport khlainani. Ang kha khaio obo particularly suru borokni demand simiya, sara Tripura ni Tiprasa rokni demand, in fact whole India ni demand hai se. Je jagao nini 856 border kilometers border chwng share khai tong Bangladesh bai. Kintu o Bangladesh ni, Myanmar ni, nini ayang ni nar ni borok rok je phainai rok sudu Tripura haste o simiya, borok Assam o thango, borok Meghalaya o thango, Mizoram o thango, Delhi hai jaga thango, Uttar Pradesh hai jaga thango, Bihar hai jaga thango. Aboni bagwi India ni jotto borok je nangwi tongmani a khorang no borok tini tubui phaikha, aboni bagwi chwng belai belai khe hambai hai se. Tai omono koinani muchungo je 9 tarikh o, 9 September o chwng Jantar Mantar o kaisa kotorma chwng sit-in demonstration khlaijaknai. O sit-in demonstration o Tripura rajyoni kwbangma MLAs, kwbangma ministers, EM, MDCs rokno bo haino hai invitation letter hojakha. Tai chwng kokdukni bisingtwi obo bo chwng saimankha je borok bo somorthon khainani bagwi 9 September ni salo Delhi ni Jantar Mantar o phai tongo. Tabuk chwng koinai Delhi Tiprasa rokno borokno welcome khlainani bagwi, specially borok welcome khlainai chini brother David tai bini team. O jagao tongo chini former CM chini sir Buddha Debbarma bobo tongo, chini TWF ni belai khe tang kwrwng, tang tongnai, samung tang tongnai chini madam Kajoli Debbarma, taibo tongo chini Ata Rathindra Jamatia, taibo bini teams rok, borokno tabuk chwng welcome khlaina bagwi Delhi Tiprasa rokni leaders rokno tai borokni warriors rokno ang koijao hai se. Welcome khaina bagwi borokno paiphlaiya hambai, hamjakma. Hai phano kaisa kok sana muchungo. Abo Delhi o phai sok paimani abo chini achievement ya se. Abo chini goal bo ya se. Chini goal wngkha permanent solution for the Tiprasa nation. David Murasing hai achainai thwinai, neta phainai thangnai. Phiya ba Tiprasa dopha kwthang tongna nangnai se. Tiprasa dopha kwthang tongna nangnai. Ar Tiprasa dopha mwthangwi narwkna thang khe generation by generation komor yasak jora twi chwng choba khaima tongnai kwthang thana bagwi. Ar yok yasak jora twi yokna bagwi chwng chap yokma thangnai. Ar omono swngcharni niyom, swngcharni niyomo kaisa raida tong, scientific raida, abo khe the theory of survival is the struggle for existence. Thinango kwthang tongna khe choba khainai ma thangnai, kwthang tongkhlaina bagwi choba kecheni yasak jora twi plus choba kwplai wngya sak jora twi. Choba khaima thanai chai khe chini alternative solution kwrwi. Chini solution hwnkhe abono ekmatro bai choba khaina nangnai. David Murasing James thangnai phainai, kintu Tiprasa komor ya wngna nangnai se. Jati dopha komor ya wngna nangnai. O jati dophani alternative solution, permanent solution ni bagwi Delhi jora je padel yatra khaimani, omo just beginning se. Phiya ba yok yasak jora twi choba ma khainai. Chini goal Delhi o himwi phai dhorna rwnani ya. Chini goal hwnkha khe chini permanent solution no chini Tiprasa chwng hoito baksa saimaya na. Para o twima nungya. Bormura hachugo twima nungya. Hatai kotoro twima nungya. Longtrai twima nungya. Borok chwngno mineral water twi phan rohor thang, tini thang kho. Din hajira kwrwi miya gandri phalinai lama kinar kinaro 200-300 taka dino income kwrwi. Chwng kwbangma Tiprasa rok kisa misa chuknai rok. Onek borok yathek bai se, ekhak bai se, bwswk hwnwi nini omo dam bwswk hwnwi. Borok ano ok kuplung khe mai charwi rohoro. Boni a 200 taka hajira kwrwi jaga 500, 1000 chubai rwi rohoro. Boni hamjakma, boni donation, borokni wish tei boni surimani amo bai se tini ang oro sokphaio. Students, youths, tei jara berojgar tongnai, Delhi, Bangalore, Shillong, Guwahati, nijeni hao rojgar maya wngwi phataro thangwi rojgar ni bagwi nai seleng khatogwi no tongnai bibhinno profession o. Borok lama o kabwi truck driver wngthung, taxi driver wngthung, buini hotel o samung khanai wngthung, kebo chubakha, kebo lama o kwbagwi kabwi rohorkha, kebo charwi rohorkha. Borokni aswk je yoknani muchungmani, tei borokni amswk je blessing, tei borokni amswk je hamjakma, tei yoknani muchungma, chaitokma, borokni dukho birmanni kosto. Amoni samo o je yathai kini tongmani bo kichu hai se. Dorkar nangkha khe Telangana rajyo mana phoro joto political parties thansa wngkha se Telangana ni favour o. Kintu chini Tiprasa ni politician rok joto tabuk favour wngya kho, joto thansa ni wngya kho ni bagwi chwng yogwi maya. Thansa wngya khe kwlaisa se. Kintu wngya sak jora tei chwng choba ma khainai. Ar chini politician no thansa khaina bagwi ma chaitok lainai. Tini phaiya, khwna borok phaiya nai se. Tini hamya sai tongo, khwna borokni nogo yathek romwi khulumwi phano borokno ma koboknai chwng kabwi phano. Ang thangnai, tei joto Tiprasa rok ma thangnai, jara dophano thansa khai chabwi nai, phiyoknani muchung jakya, politics simi thwngna muchung, bo nogo chwng thangwi nai, yathek romwi khulumwi ma kabnai pal pal. Thanglainai. Amtwi bai phano wngya khe dorkar nangkhe Telangana ni hai. Amtwi violence khainani sama kok ya nangkha khe nijini bwsago lugui phano chwng protest khai phano, itihas toiri khai phano dophano phiyoknani bagwi chwng ma chaitongnai. Karon Dophano phiyoknani bagwi thwi kolom twini loge, kolom twini loge thwi phano marnai jorao. Tini to Mahatma Gandhi ni lamano follow khai tongo as a Indian. India bisingo Mahatma Gandhi simi ya, Bhagat Singh, Netaji Subhash Chandra Bose bo tongo, poito narwkna nangnai. So, tini Mahatma Gandhi tongo, upai kwrwi hwnkha khe Netaji Subhash Chandra Bose, Bhagat Singh ni lama phano ma romlainai, Prafulla Chaki ni lama phano ma romlainai. Hambai.